Tentang nyan. Jadi meunan cit lam peukara bendera Aceh nyoe, meunyoe taubah, nyan ubah seujarah. Nyoe tatanyong bak Muzakir Manaf keudroe, atau pih bak ureuëng di sinan. Na muphom peue makna bendera Aceh nyan? Peue makna bendera Aceh nyan? Nyan di Jawa nyan, han dibi bendera Aceh bintang buleuen nyoe kon kareuna bendera GAM, kon kareuna bendera separatis nyang iboh nan lé jih, kon. Sabab simbol bendera Aceh nyan, na kheueh bendera Aceh geutanyoe, jameun di yup Khalifah Utsmani, jadi bendera geutanyoe bintang buleuen. Dasar mirah, kareuna geutanyoe di yup Khalifah Utsmaniyah. Meumakna geutanyoe na hubungan diplomatik deungon luwa nanggroe. Sampai trok Turki keudeh. Kong geutanyoe, tiga geutanyoe. Berarti na hubungan diplomatik, kong na hubungan diplomatik. Cuma geutamah lé wali garéh putéh dan garéh hitam nyan, meumakna garéh hitam nyan diapet di dua garéh putéh, geutanyoe na kheueh na seujarah. Garéh hitam meusejarah nanggroe Aceh nyoe, geucok garéh hitam. Diapet ngon garéh putéh. Tikrak nyang ateueh makna geutanyoe nyan akan tapeubuet sampai tapeutheun nanggroe nyoe meunyoe ka merdeka, atau nyoe gohlom merdeka, payah tacok merdeka deungon peujuangan suci, dan garéh di meuyue meumakna indatu geutanyoe ka lheueh peubuet peujuangan suci nyoe untuk peutheun seujarah nyan. Dah hanjeuet peusé. Mandum ubah bendera nyoe, nyoe peue makna jak peugét ata nyan? Padub-padub boh, padub-padub acara, ya, perdamaian nyang tanggai Oktober, buleuen ka u likot, ya, lam thon nyoe, bahwa pidato daripada Panglima, mantan Panglima Gerakan Aceh Merdeka atau GAM, Teungku Muzakir Manaf mengatakan, 4 Desember nyoe kemungkinan iék bendera bintang buleuen, tapi na perubahan sedikit. Geupeugah lagée nyan, dalam makna yang otomatis bukan persis seperti bendera bintang buleuen. Nyan kiban pendapat droeneuh Teungku Musanna sebagai ureuëng tuha daripada nyang teupeue lah sejarah Aceh nyan, Teungku Musanna. Dan nyoe bahasa Arab peue keuh, pepatah Arab peue keuh? Zillun muzillun keuh. Zillun. Le sisat tu apa sisat gob? Saboh-saboh bansa nyang akan meugah meunyoe jimuphom seujarah jih. Nyan jipeugah keu bacut sagai sang jipeugah lagée nyan. Nyan dia ubah seujarah nyan. Nyan tanggong jaweueb nyan, teumaté nyan lam payah tanggong jaweueb keu Tuhan nyan. Ubah seujarah nyan. Tulék peutulék gob, sisat peusisat gob. Jadi makna jih nyang keu nyoe nyang contoh nyang pepatah Perancis kheun, buet nyang beutôi hana masa nibak buet nyang salah. Jadi meunyoe tapeubuet nyang beutôi nyang tamasa nibak buet salah, nyan payah mita salah laén untuk tapeubeutôi nyang salah bunoe. Jadi nyang lagée peukara nyoe di, ka salah ipat peukara jak teken meunyeurah nyan, jak peusalah lom geutanyoe. Ini nyang keu salah laén lom. Seubeutôi jih geutanyoe meunoe di dalam buet, di awak, di Muzakir Manaf di awak nyan di Aceh peue keu nyan Mualem Muzakir Manaf atau pih na nyang teubeudôrakan di Aceh awak nyan hana target udeb, target awak nyan gob peuduek. Nanggroe droe teuh, rumput droe, peue pasai gob peuduek peukara nyoe. Jadi lagée peukara bendera nyoe hana target awak nyan. Jadi, nyoe bak kira lôn nyan sisat menyesatkan, sisat lôn sisat gob. Jadi nyoe bak lôn meunyoe cara, cuma keupeue tayue bak jih, diubah, bék ubah jih. Baik, baik, peugah, peugah, keudroe jih, pajoh gaji. Cuman nyang geutanyoe wajéb tapeugah nyan salah. Bendera nyoe keu na makna. Bendera merah putih nyan na makna. Jareueng ureuëng teupeue, sabab han jipeugah, teutapi peue sabab bendera merah putih? Nyan na kheueh bendera Majapahit. Jadi, di Aceh nyoe, bak geutanyoe nyoe, mandum nyoe yup jajahan Majapahit, nyan meunurot jih peugah. Jadi, awaknyan cok sumpah palapa Majapahit, kan nyan nyang alasan tu cok nyoe. Meumakna jih nyoe penjajahan Majapahit sambong lé jih. Padahai pih secara teknik, secara peujabut, seunambong nibak penjajah Belanda. Tapi cok alasan penjajah Belanda nyoe hana sah karena ipeugah penjajah, dan jak boh na Majapahit. Seolah-olah Majapahit nyang keu penjajah, jak usaha penjajah man trok u Aceh keunoe. Na saboh u Aceh nyoe Aceh han trok. Nyoe meunurot kuasa nyoe peugah Aceh hana trok u Aceh. Tapi na ureueng jinoe nyang mengaku ka trok u Aceh, jak peugah di Majapahit, ipoh Majapahit maté, sinan Majapahit. Ureueng Aceh nyang pok. Meumakna ureueng Aceh nyan jameun masa Majapahit kan hana teuka dalam nyan peukara bendera merah putih lé. Jadi awaknyan, di awaknyoe na rencana peugöt-peugöt bendera nyan, lagèe contoh, peugöt bendera merah putih nyan na nanggroe nyang bantah, nanggroe Monaco. Karena Monaco saban bendera bantah. Hanjeuet lagèe nyan, nyan saban bendera kamoe. Teuh alasan, di kamoe nyoe karena dari peureutôh-tôh bak likot ka bendera lagèe nyoe, ikah ban mantong tu problema hanjeuet. Dipeugah lé Jawa nyan, di kamoe masa Majapahit kheun bendera lagèe nyoe. Meumakna nyan, geutanyoe jacok simbol penjajah Majapahit, penjajah geutanyoe, maka geutanyoe bèk bangai dah seutôt Jawa nyan. Hanjeuet seutôt Majapahit, nyang Majapahit nyan sibuk salah cara beutôi nyan. Tentang nyan. Jadi meunan cit lam peukara bendera Aceh nyoe, meunyo taubah nyan, taubah sejarah. Nyoe tatanyong bak Muzakir Manaf keudroe, atau pih bak ureueng di sinan. Na muphom peue makna bendera Aceh nyan? Peue makna bendera Aceh nyan? Nyan di Jawa nyan, han dibi bendera Aceh bintang buleuen nyoe kon karena bendera GAM, kon karena bendera separatis nyang iboh nan lé jih, kon. Sabab simbol bendera Aceh nyan, na kheueh bendera Aceh geutanyoe, jameun diyueb Khalifah Utsmani, jadi bendera geutanyoe bintang buleuen. Dasar mirah, karena geutanyoe diyueb Khalifah Utsmaniyah. Meumakna geutanyoe na hubungan diplomatik deungon luwa nanggroe. Sampai trok Turki keudeh. Keu geutanyoe, tiga geutanyoe. Berarti na hubungan diplomatik, keu na hubungan diplomatik. Cuma geutamah lé Wali garéh putéh dan garéh hitam nyan, meumakna garéh hitam nyan diapet di dua garéh putéh, geutanyoe na kheueh na seujarah. Garéh hitam meuseujarah nanggroe Aceh nyoe, geucok garéh hitam. Diapet ngon garéh putéh. Tikrak nyang di ateueh makna geutanyoe nyan akan tapeubuet sampai tapeutheun nanggroe nyoe meunyoe ka merdeka, atau nyoe gohlom merdeka, payah tacok merdeka dengan perjuangan suci. Dan garéh di meuyuem meumakna indatu geutanyoe ka lheueh peubuet perjuangan suci nyoe untuk peutheun seujarah nyan. Dah hanjeuet peusai. Man jak ubah bendera nyoe, nyoe peue makna jak peugah ata nyan? Jadi di sinoe keuh jak peugah nyoe keudeh nyan kon nyan, nyan untuk nyang peuseunang até, jak peungeut ureueng Aceh untuk peuseunang até tuan jih di Jakarta ideh. Nyoe ata-ata droe, nyoe contoh tapeugah cak bak gasa bacut. Tajak u keudè, tajak bloe luweue dalam. Nyang luweue luwa, luweue panyang, kalon lé gob, nyang luweue dalam, nyang hana gob kalon. Peue tacok ukuran kieng gob, ukuran kieng geutanyoe. Nyang tacok ukuran kieng gob, nyang pasti hana mangat bak tajak, payah péng-péng tajak kan. Jadi, teuntang nyoe keuh awak nyoe hana muphom peukara seujarah nyan. Cok seunipat ateueh gob seumiké. Nyang keumeunang bak lôn. Jadi, lôn meunan mantong cara bahasa nyan. Ya, meunyoe kanun ka disahkan, ya, karab nyoe karab jalan 7 thon leubeh, 2013 jameun, 2016, alian lom, padub-padub boh mantong hana, mantong meungambang, ya, meungambang. Jadi na negosiasi bahwa bendera lambang Aceh nyan cok jalan tengah adalah alam beudeueng, ya. Masa Sultan. Ya, masa Sultan. Karena begitu diteubiet PP tentang lambang daerah, tidak boleh menyerupai lambang separatis, otomatis bendera GAM hilang, hilang dalam, misalnya dalam nominasi. Meunyoe hana ipeugah nyan, dah keuh Aceh hana lambang. Ya. Kiban, Teungku Muzana? Di droen deuk. Peureulèe bu di UN tu. Jadi keupeue peureulèe sama gob nyang peukara jih. Nyoe jinoe, nyoe geutanyoe di Jawa nyan leubeh dicok keu peukara bahasa lambang atau bendera leubeh dicok keu peukara nyan. Kon keu peukara simbolik sejarah. Nyan untuk peugadôh seujarah geutanyoe nyan. Jadi meunyoe geutanyoe tacok Alam Peudeueng, kan hana takui Alam Peudeueng nyoe ata keurajeuen Aceh nyan, panji geutanyoe Aceh nyoe Alam Peudeueng kan, panji. Panji nyan makna bendera. Alam Peudeueng. Tapi untuk diplomasi luwa nanggroe macam nyoe geujak gleng, meusti lagèe ureueng Aceh na duta di Belanda atau di Inggris watèe nyan. Nyan geugleng bendera lé, bendera geuba bunoe. Bendera nyang dasar jih nyoe bendera diplomasi luwa nanggroe. Lam nanggroe Alam Peudeueng nyoe jeuet nyan untuk lagèe beutôi jih Alam Peudeueng nyan, nyan payah na muphom pat makna Alam Peudeueng nyan. Peue ata Banda Aceh, ata Aceh Rayeuk, ataupun bendera Pidie, atau bendera peue laén nyan, bendera peue nyan ka. Na soe peue nyan. Nyan payah kalon keujih. Jadi Alam Peudeueng peue na ata nanggroe Aceh, sabab Aceh nyan konfederasi. Aceh nyan federasi nyang phon that donya jeuet takheun. Federasi dari geusaboh Aceh jameun dari Pasè, Peureulak, Keurajeuen Peureulak, Keurajeuen Pasè, Keurajeuen Pidie, Keurajeuen Batèe Iliek, Keurajeuen Daya, Keurajeuen peue kheun nyoe Aceh Rayeuk. Geusaboh karena nyoe Aceh Rayeuk jinoe leubeh rayeuk jinoe, jadi geupusat keunoe Aceh Rayeuk. Nyan federasi, mandum raja nyoe tunduk keunoe. Jadi untuk mewakili raja-raja di wilayah-wilayah masing-masing, nyan geukirém imum-imum untuk bantu raja di sinoe, jadi federasi na. Jadi nyan makna, jadi federasi jih bunoe karena ada Khalifah Utsmaniyah, bendera bintang buleuen bunoe. Tapi meunyoe geutanyoe tacok tanyoe nibak meunoe nibak meudeh nyan, nyan berarti geutanyoe talo. Jadi keu bak midak, keu bak nibak nyoe. Nyoe peukara peugadôh seujarah. Peukara sejarah. Meunyoe geutanyoe tacok Alam Peudeueng, nyang peureulèe Teungku Lah Syafi'i, peureulèe Geuchik Umar, Komandan Rasyid, Teungku Imum, macam-macam ureueng syahid di Aceh nyang peuék bendera nyan, berarti ureueng nyan ka lheueh maté syahid nyan. Taubah ureueng nyan. Peue nyang cita-cita ureueng syahid nyan? Kan bendera nyang peureulèe, kan bendera peunteng nyan. Nanggroe merdeka nyang peunteng. Di sinoe, di lôn beutôi jih hana that, meunyoe peukara UUPA nyan hana that lôn galak meucukot. Peukara rugoe nyan. Cuba peukara rugoe, geutanyoe tateupeuleueh sileueng aneuk, tasileueng bu aneuk droe teuh. Peue tajok sie manok, tajok engkong masen, tajok peue nyang galak keu aneuk droe, peue peureulèe tatanyong bak geuchik gampông, atau bak ureueng nyan hana peureulèe tatanyong. Nyang buet droe teuh tanyoe, kan buet urusan jih.